Sa mai tiko na wekamuni na turaga veiwekani na vanua vakaturaga o Ovalau e Moturiki. A veibaleti ni cavuti vakaturaga. Era vakadeitaka ena yakavi qo. Kauwai tiko na vanua ena vuku ni nomuni lomavinaka mo ni tiko ena yakavi edaidai. Ena nomuni lokuloku. Mo ni mai vereka na laki vou. Ni kena mai sevutaki na vuli ni draki veisau ni na sarava tiko ga mai na veisiga sa oti. Ni o ni a vakaitavi tiko ena kena qaravi na wasa Pasifika. Sa kena isevu ena nomuni vakatulewa vinaka mo ni mai dolava me lako e taudaku kei Viti ena koro makawa, ena nomuni tikotiko ena soqo ena yakavi. Na kamunaga au sa mai tubera ena matamuni. Sa nodra kamunaga na wekamuni. Turaga bale ni vanua sa cavuti ira oti vei kemuni na yakavi qo. Ia, sa nomuni sa tiko na kamunaga, na kamunaga vinaka, na kamunaga sa ni veivakadeitaki. Kamunaga sa ni veinanumi. Kamunaga sa ni loloma, kamunaga sa na vakaturaga sa tu mai na matabose ni vanua vakaturaga mai Viti. Sa na lewena, da mai sa tu na vakaturaga mai Talatala, sa tau tu ga mai na, sa tau tu ga mai na kamunaga, na vakatevi ni vakaitalatala. Qalovi sa tiko na ilakolako matanitu, e sa tu mai na nomudou dela ni soso na gone turaga, sa vakavinavinakataki sa vakalevu na veilagiti. Sa vakavinavinakataki sa vakalevu na veivakaturagataki. E qarataka i lagi na nomudou kamunaga me soli na kena veivakalougatataki. Kalougata sa tiko na vanua. Qaqa sa tiko na liga ni veiqaravi ni matanitu. Tubu saka na kena lotu. Mana. Au nanuma na otioti noqu tiko yavuki saka Ovalau, na se bera saka tiko na veidigidigi na yabaki sa oti. Noqu a lako saka mai, mai vakamatatataka saka tiko na neitou ituvatuva na noqu pati. E sa oti na veidigidigi, sa toso na gauna. Matata vinaka saka tiko na vanua o Ovalau, na vanua e tu saka kina na gauna ni veidigidigi. Mata na veitalanoa sa qo sa matata tu vakaivola. Dua na veidigidigi na caka na yabaki sa oti, e vakaivolataki taucoko na veikorokoro ena noda vanua ena veitalanoa veidigidigi. Kena ibalebale e matata vinaka tu vei keitou na veipati taucoko, o ira na veidigitaki vata kei ira na sega. Mai na neimami veipati yadudua beka. Au a vosa tiko mai Savusavu, noqu lai dolava na gaunisala. Gaunisala ni Buca Bay Road. Au a vuki tale tiko ga noqu solia vou tiko na ilavo vakaitamera na 1000 na dola. Vei ira era kere veivuke me tauyavutaki nodra bisinisi se me kuri tiko kina nodra bisinisi. Yaco mai na otioti ni gauna au a solia kina na ilavo qo mai Nadi, au sa solia oti e 2 na milioni na dola. Na 1000 na dola na grant. Au a vosa tiko mai Savusavu meu tukuna niu rai tu yani mai Savusavu, au raica dua na ibinibini SDL levu. Ra dabe tu me ra waraka me ra ciqoma na 1000 na dola na grant. Au sa rai tu ga yani, au raici ira, au kilai ira tu. Vaka tale ga au cakava mai Taveuni, au na sega ni tukuna vei kemudou na turaga mai Viti na yakavi ni bogi nikua. Ia au tukuna tiko baleta na neitou yalayala, na neitou pati, me na laurai vakatautauvata na lewe ni vanua na noda vanua. Ia, wili kina na SDL, wili kina o ratou na Labour, wili kina na NFP. Au via tauca tiko na vosa ya baleta ni vaka e se lako tiko ga mai na veitalanoa mai na veiyavalati ni politiki koya mai caka na veidigidigi ena veitalanoa ni baleti keda na iTaukei. Au vinakata me matata vinaka tiko, o yau a dua vei ira na tuvana na yavu ni vakavulewa. Na veitalanoa kece ni rogoca mai vei ira na pati ni politiki baleta na yavu ni vakavulewa e lasutaki taucoko. Au na rawa ni tukuna vei kemuni na italanoa dina. Au na rawa ni talanoataka vei kemuni na gauna eda na viavia tolu beka na siga, va na kena bogi meda dabe tiko, meu rawa ni vakamacalataka vei kemuni na kena dina. Ia na yavu ni vakavulewa vei keitou na vakadabera, e dua na ka taudua keitou maroroya, na veitalanoa baleti keda na iTaukei. Au vinakata meu lesuva lesu tale na veisau ni yabaki 2006, na veisautaki ni politiki ni noda bula, noda vanua. Keitou a raica na mataivalu na ka vakavuna na yavalati ni noda bula na yabaki 2000 mai caka kina na veivakamatei. Vakamatei kina na mataivalu eso na sotia. Keitou sa yalataka me na keitou na sega tale ni raica vakadua me dua tale na veivakaleqai vaya me yaco na noda vanua. Keitou sa qai raica na cava e vakavuna, koya me na kau laivi, koya na kena veibasai me kau mai na noda vanua. Keitou raica na yavu ni vakavulewa me maroroi keda na iTaukei, au vosa tiko kina vakalevu, vakalevu na gauna, meu tukuna tiko na yavu ni vakavulewa e maroroi keda na iTaukei. Maroroi na noda qele, vakabibi na noda qele. E maroroya na noda itovo, e maroroya na noda ituvatuva, e vakaukauwataka tale ga na noda bula vakailavo, noda sasaga vakamatavuvale me da bula ena bula sautu, ka da dau rogoca tiko, dau tukuna tiko. Ni qo na gauna kalougata vei keda me da kacivi keda me da lewe ni vanua o Viti. Baleta se bera vakadua ni dua na gauna mo sotava na bula sautu, au sotava tiko na gauna oqo. Vuli o ira na luveda ra sega ni saumi, vodovodo ra sega ni saumi, kemuni na sa balavu tiko ena bula, na nomuni soli na ilavo vei kemuni social welfare, na ilavo kece, na ituvatuva kece oqo se bera vakadua ni da sotava o keda, vakabibi o keda na iTaukei. Ia caka, sega wale ga me da laurai keda na iTaukei me kauta mai na bula, me tautauvata kina na noda bula vata kei ira na veika o tamata. Sega ni kena ibalebale koya sa kaburaki wavoki tiko ni tautauvata na noda bula vata na veitalanoa ni vakatautauvatataki na noda bula, me sa lai nodra kina na dua na iwase levu ni tamata na qele e sega ni dodonu me nodra. Sega, e lasutaki ya. Au nanuma meu vakadreti keda tiko na veitalanoa ni politiki e yavalata tu na noda bula, e yavalata tale tiko ga na noda vanua na gauna oqo. Ni na raica tiko na veitalanoa e yaco tiko na noda gauna oqo, sa levu mai na veivesu. Au a vosa tiko mai Tavua na vica na macawa sa oti, noqu lai dolava e dua na vanua ni qito, au tukuna tiko vei ira ni qarauna vinaka na ka ni rogoca, ni qarauna vinaka na kena yavalati na nomuni bula. O keda yadudua da lewa na noda bula e veisiga, da vakatulewa na noda bula. Ke o vakatulewa cala, drau na tini ena liga ni lawa. Vaka sa mai yaco tiko na dua na gauna, dua vei ira na wase levu ni tamata mai na yasayasa vaka-Ra. Ke o vakatulewa donu, tou na kalougata kina na nomu matavuvale. Dua na, ni na raica tiko na bula vakailavo o tabaki tiko na loma ni vica na rua na siga sa oti. O a vosa tiko na bula vakailavo ni noda vanua, va na yabaki vakacaca. Tubu tiko na noda vanua ena 4 na pasede na bula vakailavo. Se bera vakadua ni dua na gauna e sotava o Viti na veitalanoa oqo. Se bera vakadua ni dua na gauna. Macawa sa oti, na rua na siga sa oti, ni raica ni sa toso cake na bula vakailavo ena 5.3 na pasede. Se bera vakadua ni sotava o Viti na veitalanoa oqo. Se bera vakadua ni sotava o Viti e dua na gauna me 2 na bilioni me tiko vua na noda reserve, na Fiji Reserve Bank. Se bera vakadua. E na bula sautu ko sagai tiko me kau mai vei keda, me da kalougata kina. Da kua ni rogoca na vosa ni veitalanoa ni politiki ena dreti keda lesu tale, vaka sa dreti oqo eso e sa kasura tiko mai kina na nodra bula. Koya me da qarauna vinaka sara tiko. Oqo vinaka vakalevu na tiko na turaga na italatala, baleta dua na wase, dua na binibini lotu vou sa basika tiko oqo na noda vanua. Dou rogoca tiko oqo ni tiko oqo nodatou yanuyanu vakaturaga o Koro. So e tiko oqo, era masuta tiko na vatu. So vei keda e dredrevaka na veitalanoa oqo. So era masuta tiko na bitu. So nodra lotu e vakatabui mera vuli na gone. Ko na veimatalotu tubu mai oqo, me da qarauna vinaka o keda sa da lotu makawa tiko, me da mai vakaleqa na veitalanoa. Sa vakatevorotataki eso na itukuni makawa. E dua na turaga, so vei kemuni na sega ni kila beka, na yacana o Maciu Navakasuasua, dua na turaga ni Ra. Oqo na turaga a liutaka na kena kabati na bai na yabaki 2000 palimedi. Sa tiko mai qo mai Australia, keirau dau veitalanoa vakawasoma, baleta ni sa qai tukuna o koya vei au, Mata, au sa qai raica na nomudou vosa tiko na malumalumu ni keimami na kautu vakalialia mai vei ira na turaga bale vata kei ira na dau ni politiki vata ira na italatala. Ya na ka e veikau loma ni palimedi na yabaki 2000. Macawa sa oti keirau veitalanoa tiko, tukuna tiko o koya na neitou vanua vakaturaga o Ra, e dua na veitalanoa balavu tu kina na veitalanoa ni tukuni ni vanua, na ivola, italanoa makawa. Keimami dau marautaka tu na turaga ni vanua o Ra na kena dau, keimami dau taleva lesu tale. Ia na veimatalotu sa basika mai na gauna oqo sa ra vakatevorotaka na veitukuni oqo. Oqo ko sa yaco tiko na siga nikua na kena vakarewa vakaveitalia na kuila. Sa ra bala kina, sa ra tiko kina e mataveilewai e dua na iwiliwili ni noda vanua. Wili kina so na dau ni politiki, wili kina so na noda turaga bale. Baleta tukuna tiko o koya vei au na macawa sa oti ni rau veitalanoa, Mata, au raica tiko na veitalanoa caka tiko mai qori Viti, tautauvata sara ga na yabaki 2000. Neimami vakayagataki na lewe ni vanua, lecaika mai vei ira na dau ni politiki vata kei ira na turaga bale ni noda vanua. Meda qarauna vinaka tiko na veitalanoa. Da kauta yaco tiko na veitalanoa baleti keda na iTaukei. Maroroi vinaka tiko na ka baleti keda na iTaukei. Noda qele. Na sega ni dua e kauta laivi vei kedatou o iratou na turaga ratou dabe toka oqo. Na turaga bale ni noda vanua era na qai rusa vata na vuravura oqo. Ena kena vakapolitikitaki na nodratou kaukauwa, koya e vinakati me kau laivi. Baleta na sega ni vinaka vei keda. Da na raica na da na kalougata kina na iTaukei. Ke ratou dabe tiko ra vakatulewa ena noda bula, ena nodratou veikorokoro, na nodratou veitikina, na nodratou yasana. Da vakarorogo tiko na nodratou itavi vei keda, tiko tale ga na noda itavi vei iratou na turaga ratou dabe tiko oqo, noda itavi vakavanua. Meda qarauna vinaka na gauna sa cawiri kina na madigi, me sa vakayagataki o iratou na turaga dabe tiko oqo ena politiki. Me ra yavalati kina o keda, yavalati kina o ira na lecaika. Ko sa ra kau vakayauyau tiko oqo i valeveilewai. Na qarauna vinaka tiko na veimatalotu ra babasika tiko mai na gauna oqo. Sa masuti tiko kina na vatu vata kei na bitu. Na qarauna vinaka na veitalanoa oqo, talanoa veilecayaki, na vakaveilecayakitaki ira na luveda vata ira na makubuda. Eda vakatulewa, eda vakatulewa vinaka. Me ra kalougata kina o ira na noda matavuvale. Kakua ni tauca e dua na lewa ena mavoa kina na nomu matavuvale vata kei na nomu koro vata kei na nomu vanua. Au nanuma ni sa rauta kina na noqu vosa, au sa vakavinavinakataka vakalevu na nomudou veikidavaki na turaga ni vanua Lomaiviti vata kei kemudou na vakailesilesi na matanitu i Ovalau, ena mai lagiti tiko na noda soqo na sigalevu nikua. Vakaturaga tale tiko ga na noda na veisota, na veisotaraki ena veisiga ni mataka. Vinaka saka vakalevu. Vinaka.